Keterubah iya deka meri selamat datai ke sembiang kitai ngingatka semengat orang ke udah mati ke kelemai tu. Nyadi kitai berengkah enggau nyanyi pantun lumur 73, pantun 73. Bala menyadi dalam Kristus, di lemai tu kitai begempuru itu besembiang kena ke ngingatka semengat orang ti udah nadai kena All Souls Day. Kitai semua nanda diri enggau tanda regang dalam nama Allah Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Tuhan enggau kita. Kitai semua besugang. Aram kitai semua sama nyebut sampi penguji. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti kadega mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, setuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngenupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus deka ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ti ati ti enda deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami, tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah. Lalu Saul kami ketuai ka nuan enggau ulah badas, awak ke pemesai ka nama nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ka dosa, kasih ke kita, ngampun lalu ngelepas ka kita ari semua dosa kita, netap ngering kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Semua sama berdiri. Sama sereta kitai nyebut. Mulia ke Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja Serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih se Nuan. Kami muji Nuan tegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk ba kanan Allah Apai sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi kitai. Sampi ke diletakka lemai tu, sampi All Souls Day. Tuhan Allah ti belama iya, ti pengaga sereta penebus, beri ke kami sama enggau sida ke udah pulai ari dunya tu, penguntung ti tetap ti diberi ulih Anak Nuan nengah pengasih Iya enggau ulih pengangkat Iya idup baru. Awakka ba pengujung dunya, lebuh Nuan ngempuruka semua utai dalam Kristus, kami tau begulai enggau sida ngasaika pengelantang ti penuh nitihka semaya Nuan, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Amen. Tu kitai duduk ninga bacha ti keterubah. Bacha ari surat Saint Paul ngagai orang di Rome, Rome 11 ayat 1 ngagai 2, 11 ngagai 12, 25 ngagai 29. Ko aku nanya, kati Allah Taala enggaika bansa iya empu? Tentu enda, aku empu enda bansa Israel, peturun Ibrahim, datai ke ari raban bansa Benjamin. Allah Taala nadai enggaika bansa Iya, sida dileta dalam peneka ati Iya kenyau ari pun. Kitai nemu jaku dalam Bup Kudus ba senentang ayat pasal Elijah ti besalahka Israel ba mua Allah Taala. Nya alai aku nanya, lebuh orang Israel teterap, kati sida lalu rebah? Ukai pia. Laban sida udah bedosa nya alai pengelepas datai ngagai orang bansa bukai. Awakka orang Israel bekedi ngagai sida. Dosa orang Israel mai penguntung ngagai orang dunya tu. Lalu ketegal sida kurang pengarap, nya meh ti mai penguntung ngagai orang bansa bukai. Nya alai untung tentu agi besai lebuh semua orang Israel udah kena serangkung magang. Bala menyadi, bisi utai ti bendar sereta dalam ti deka dipadah ku ngagai kita. Iya deka nagang kitai ngumbai diri penemu tu utai nya. Pengering ati orang Israel ti kih enda mengkang belama, tang iya deka mengkang ba sida datai ngagai semua bansa bukai udah datai ngagai Allah Taala magang. Lalu tu jalai orang Israel deka diidupka baru, munyi disebut dalam Bup Kudus, Siku penebus deka datai ari Zion, lalu muai semua penyalah ari raban peturun Jakop. Aku deka ngaga sempekat tu enggau sida lebuh ke muai dosa sida. Laban sida udah enggaika Berita Manah, ari nya orang Judah lalu nyadi munsuh Allah Taala ketegal kitai orang bansa bukai. Tang ari pilih Allah Taala, sida nyadi enggi Iya lalu dikerinduka Iya tega aki ini sida suba. Allah Taala endang ngubahka runding Iya pasal orang dikangau Iya enggau ti diberekat enggau pemeri ari Iya. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Kitai bediri, kitai macha Mazmur 94 ayat 15 ngagai 19. Tuhan enggi ninggalka bala nembiak Iya, Iya enggai ngelengkaka sida ke endang pesaka Iya. Sapa orang ke udah ngarika aku ngelaban orang ke jai? Sapa orang ke udah setanah enggau aku ngelaban orang ke ngereja penyai? Ku aku, Aku labuh. Tang pengerindu Nuan ti meruan belama iya, O Tuhan, ngasuh aku ulih bediri tegap. Mulia ka Apai, ka Anak, Roh Kudus, baka mula kelia kemaya tu datai ke belama lama iya. Amen. Kitai mengkang bediri, kitai nyanyi ka pantun. Kitai terus enggau nyanyi pantun lumur 71, pantun 71. Bacha ambi ari Injil ti ditulis Saint Luke, bagi 14 ayat 1 disambung ngagai ayat 7 ngagai 11. Mulia ke Kristus Pelepas kitai. Nyadi sekali lebuh hari Sabat, iya mansang makai ngagai rumah siku tuai orang Parisi, lalu sida bebendar nengkilahka iya. Lebuh Jesus meda chara sekeda bala pengabang milih endur ti pemadu manah, iya lalu madahka sempama tu ngagai sida. Lebuh orang ngambi kita ngabang ngagai gawai tikah, anang duduk ba endur ti pemadu manah. Enggai ke orang tetinggi ari pangkat ari kita bisi diambi ngabang. Lalu orang ke ngambi kita ngabang deka datai lalu nyebut enggau nuan, Awakka iya duduk ditu. Lalu nuan deka malu, lalu duduk ba endur ti pemadu baruh. Tang lebuh kita diambi orang ngabang, mansang ngagai endur ti pemadu baruh lalu duduk dia. Ngambika orang ke ngempu pengawa datai lalu bejaku ngagai nuan, Unggal, duduk ke tas kitu ke agi, nya baru nuan dibasa semua orang ke sama duduk ba mija enggau nuan. Laban semua orang ke ninggi kediri deka dikemaruhka lalu orang ke ngemaruh diri deka ditinggika. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Kitai besampi. Tuhan nuan nemu kebuah kami gempuru lemai tu ditu laban semua kami bela udah tusah tebunso sinu ditinggal ke orang ke udah dulu diambi nuan dulu ari kami. Lalu malam tu kami ngingat ke semengat sida nengah sampi kami ngagai nuan. Tuhan diatu kami deka ningaka jaku Nuan, awakka dalam kami ke udah tusah tebunsa, kami dikeringka, lalu kami nemu gaya utai ke nyadi, lalu kami bisi pengadang ba Nuan. Nya alai, sop ngenataika jaku Nuan, Tuhan, sop nembiak Nuan di ditu ninga lalu meretika iya. Awakka Roh Kudus Nuan bisi bekereja ba tiap iku ti kami. Minta dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Kitai duduk. Nyadi lalu ke penatai semua bala kitai ke bisi besembiang lemai tu ba pengawa ke disebut kitai nya tadi All Souls Day siti ari atur pengawa ke diintu kitai tiap-tiap dua hari bulan dikena kitai ngingat ke semengat orang ke udah mati. Kelimpah ari sehari tu mega pagi tadi kitai ngingatka semengat semua orang suci ke udah diambi Tuhan mega dulu pulai ari kitai. Nyadi kitai ke datai da ditu endang munyi ku sampi tadi kalo udah tusah tasah laban kitai udah kalo ngasaika penusah ditinggalka keluar belayan. Sida ke udah diambi dulu dulu nabi Tuhan dulu pulai ari kitai, iya nya sida ke udah mati. Nyelai kitai endang sinu, kitai agi lelengau, kitai agi rindu, kitai agi ko begulai enggau sida. Tang kati ko enggau laban setiap pengidup kitai ba dunya jauh tu endang iya bisi timpuh diletak Petara ngagai kitai. Baka nya kitai ada, baka nya kitai nya tadi mati. Amat meh chara gaya timpuh ida sebaka, bisi nya tadi tak baru ada, bisi nya tadi tengan umur, bisi nya tadi nyau tuai. Pemati tu enda ulih dikelarika kitai, iya tetap nuntung semua kitai. Kebuah ke nya Bup Kudus madah laban kitai tu endang iya udah kena leka jaku Tuhan tu asal iya datai ari tanah, enda tenda pulai ngagai tanah. Kadang-kadang bisi ke ba belayan pangan kitai nya tadi ke dipeda tua sakit pedis lalu kitai ko nguji ngidup ke iya. Nya alai suah kitai lalu nganjung ke sepital berubat nabat ngicha iya pulai gerai baka selama. Tang suah kadang-kadang kitai tu enda ulih nyadi laban timpuh enda datai ba iya. Ku kala lebuh. Lebuh aku da menua Padawan da din benung meri jaku ajar ke tu. Benung duduk ba gerija petok mati mih orang. Nya alai nama kebuah iya baka nya bisi kitai nya tadi times endang udah ngeletak ba iya ke baka nya. Nya alai ke lemai tu kitai gempuru da ditu laban kitai ka besembiang ke sida iya. Kitai ka besampi ke sida iya. Kedua nya tadi laban kitai nemu penusah pemati tu tadi ke nyadi lalu siti utai ke endo endo kingat ke kitai tu tadi laban ba orang ke bedau tu tau faham iga pemati tu tau dikumbai sebut suah sida nya tadi madah ke abis cherita the end of the story. Sigi amat nemu kitai meri mati nadai agi pia dipeda kitai. Tang Bup Kudus madah meransang ngajar kitai ba Allah Taala pemati tu tadi ukai pengabis cherita. Bisi utai ke diadang kitai baru. Kitai pechaya lebuh Jesus datai ke dunya tu 2000 taun ke udah, Iya nemu penusah pemati tu tadi siti utai ke pedis lalu diterima kitai. Nya alai iya udah ngiga jalai mutar penusah pemati tu nengah iya empu ti mati di syurga. Lalu iya ukai semina tak mati aja tang ngereja pengawa ke besai ke kitai mega nebus kitai, nyelamat kitai lalu siti utai ke dulih ke iya, iya nya pemenang atas pemati. Lalu aku selalu ngingatka jaku Jesus empu madah laban iya ke mati tu tadi udah angkat idup baru lalu meruan idup nyentuk ke sehari tu lalu ku iya madah laban aku idup kita mega deka idup. Reti nya tadi amat kitai mati tang bisi utai ke diadang kitai. Tang semua utai tu deka nyadi ketegal pengarap lalu pia mega pengasih Allah Taala ba kitai. Nya alai kitai enda tanda arapka Allah Taala laban semina Iya aja ke ulih ngidupka kitai. Iya aja ke ulih ngangkatka kitai. Iya aja ke ulih meri kitai pengidup ti meruan. Kitai semendar iya nya tadi nadai siku kitai enteri layak. Tang kitai beterima kasih meri puji ngagai Allah Taala laban Petara tu ke disembah kitai iya besai bendar pengasih. Dalam Bup Kudus madah, Bekenyo iya rindu ke kitai ke mengkang idup, pengerindu iya mega ngagai orang ke mati mengkang. Nya alai Bup Kudus madah, Baik ke nya idup, baik ke nya mati, baik nya ke tusah, baik ke gaga, bekeni-bekeni ka nadai utai ke ulih nyerara pengerindu Allah Taala ari kitai. And because of that love, perfect love, pengerindu nya ke enda kala berubah, nya meh ke ngasuh kitai nemu, nya meh ngasuh kitai diri bisi pengadang. Kitai amat ditinggalka sida iya ke udah diambi Tuhan. Tang, Petara tetap rindu ke sida, and God will do something about that. Lalu siti ti kenyata dipadahka, barang sapa ti mati dalam Kristus deka diangkatka pulai idup baru. Nya alai aku enda ibuh meri jaku panjai lemai tu ti kita bisi meda ti buletin da dia bisi aku nya tadi meri jaku ajar da dia dalam bahasa Malaysia awakka kitai nya tadi bisi munyi kitai nya tadi knowledge tauka bekeni ka sebendar iya utai ke nyadi. Udah kitai nyenteri ke mati ke ninggal ke dunya jam tu. Ke paling penting, sida ke udah ninggal kitai, sida iya mengkang beguna ke sampi kitai. Nya alai, ukai semina maya All Souls Day sida kitai besampi ke sida, kitai meda tiap-tiap hari minggu mega kitai intercede for them awakka dalam lalu nengah doa kitai semengat sida diberi ke Petara pengampun, semengat sida lebuh maya pengujung dunya nyadi. Deka diangkatka lalu diberi pengidup ti meruan belama-lama enggau Allah Taala ba menua serega. Nya alai amai kitai tusah tang kitai bisi pengadang. Lalu kitai ke agi idup neruska pengidup kitai yang pasti kitai enda teda bisi pengarap ba Tuhan. Laban pemai pengujung pengarap kitai ngagai Petara deka ngagai utai ke udah disemaya Iya. Reti nya tadi tau kitai nya tadi ngumbai ke. Kitai deka betemu baru enggau sida ke udah dulu ninggal kitai. Laban sida ninggal mai pengarap, kitai mega ninggal ke dunya jauh tu mai pengarap. Kitai dudi ila deka diangkat ke dunya baru, kitai deka betemu baru enggau sida ke udah jadi Tuhan dulu pulai ari kitai. Nyelai mat sinu tusah munsuh ti punggal laban nya udah atur Tuhan lalu ngena awak tu nadai ke penyinu ati ngagai semua bala kitai ti udah ditinggalka sida lalu awak ke kitai terus besampi awak ke semengat sida iya terus diau lantang enggau selamat dalam jerikut Petara ti pemadu bekuasa. Dalam nama Apai, bala Anak enggau bala Roh Kudus. Amen. Kitai semua sama bediri. Kitai sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arap ka Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan ti siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai Penampak, Petara bendar ti datai Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diaraka ke Maria Darah Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai diregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala ke Iya. Iya pulai ke serega lalu duduk ba kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, ka milih orang ti manah enggau ti jai, semua ti idup enggau ti dah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ka siti eklisia aja, kudus, katolika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Kitai duduk. Nyadi jaku padah kitai lemai tu kira ke nadai. Lepas tu kitai deka nengah sampi pinta di stesen kitai deka nyebut semua nama ke belayan ke udah diajuka kita nama minta sebut ba sembiang kitai malam tu. Nya alai nama nya panjai mayuh lalu lebuh besampi tu kita tau besugang tauka duduk sama besampi enggau ngingatka nama sida besebut agi. Besampi kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji sereta beterima kasih ngagai Nuan laban lemai tu kami ulih besampi ngagai Nuan ngingatka semengat orang ti udah mati beserimbai enggau hari ngenang semua orang Kristian ti udah mati. Kami meri puji sereta beterima kasih laban lebih 2000 taun ti udah, Nuan datai ke dunya tu lalu mati di kayu regang lalu angkat idup baru. Nuan dah ngulihka kami pemenang atas pemati. Nuan udah besemaya, barang sapa ti mati tang arapka Nuan, deka diangkatka idup baru, lalu ulih pengasih Nuan ti besai, sida deka diberi ke Nuan pengidup ti meruan belama-lama. Ku Nuan besemaya. Laban aku idup, kita mega deka idup. Injil Saint John bagi 14 ayat 19. Nuan endang pengangkat enggau pengidup. John bagi 11 ayat 25. Tu meh pengaga enggau penebus semua orang ti arapka Nuan. Kami besampi enggau penuh pengarap ke sida nembiak Nuan ti udah mati. Besampi awak sida nerima berekat ti datai ari pemerinsa Anak Nuan, awak ke lebuh Tuhan nya datai baru, sida tau diitung anak Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Tuhan Allah, Apai semua mensia, kami besembiang ke sida malam tu, sida ti dikerinduka kami. Tang nadai agi dipeda kami. Beri selamat nuan ke sida. Asuh penampak ti meruan nerangka sida. Saup sida enggau kuasa nuan, ngambika sida tau mansang nyadi pemadu manah, laban nya endang peneka nuan, Tuhan ulih pengasih nuan. Malam tu kami besampika semengat. Marion Bernai Sanggat, Mengan Layang, Jethro Tulis Dueh, Billy Imo, Gabu Gending, Uchi Gawan, Alban Sanggat Billy, Ronnie Patricia Tulis, Helen Dora Tulis, Beckwell Koel anak Luka, Raymond anak Edwin Semain, Metum anak Panting, Ikal anak Regu, Rami anak Jembuh, Augustine Kiam anak Jembuh, Elizabeth Anin anak Augustine Kiam, Jembuh anak Naga, Nila anak Belang, Langka anak Santok, Ahang anak Lang, Bara anak Ahang, Nawai anak Tuah, Hilton Indit Linang, Thomas anak Isak, Dagang anak Manjan, Repah anak Jayan, Jacqueline anak Danson Alandi, Deli anak Thomas, Dennis anak Thomas, Gia anak Raung, Lau Awai, Idah anak Cheming, Siti Lau, Ninting anak Manju, Tori anak Jegis, James anak Tori, Geoffrey Mani, Bilun anak Ganja, Lemak anak Ganja, Jack anak Jeffrey, Siti anak Hud, Ngauh anak Nyungkang, Chau anak Luyuh, Tida anak Ngauh, Punai anak Ngauh, Nyegang anak Ngauh, Reynold Adih anak Selang, Karin anak Raung, Manggin anak Larat, Aing anak Sibat, Tuchu anak Ringkoi, Sian anak Engkamat, Julius Lebu Libu anak Libin, Cleopatra Bibi anak Santuk, Dina anak Libau, Alfred Linggang anak Gani, Jawidah anak Madang, Maria anak Apak, Asan anak Gubak, Sunjin anak Tuchun, Sanjan anak Jiram, Melau anak Letan, Leslie Linggir Sanjan, Sabuk anak Sekauh, Chaya anak Manjan, Mac Maclin anak Japang, Sirut anak Sain, Sapung anak Taka, Bada anak Antau, Melia anak Chabung, Steven anak Landung, Elis anak Ruguk, Ruguk anak Igai, Enchak anak Nuing, Chaya anak Jenang, Jibut anak Ating, Kelauh anak Antuk, Ramas anak Jugin, Berauh, Jeffery Kadam anak Ikik, Victoria Bawin anak Jawa, Chang Koh Kong, Mega anak Jeffery Kadam, Lee Sui Lian, Catherine Munah anak Kelabu, Chalong anak Chelibuh, Atik anak Sintal, Runtang anak Bujit, Laing anak Umpung, Edwin Mancha anak Rungang, Lumau anak Runtang, Ronald Ahit anak Chiloi, Rinya anak Ruguk, Valentine anak Ronald Ahit. Setri Jenori anak Setu, Steven anak Ajun, David anak Steven, John anak Steven, Simbut anak Sandung, Anyam anak Pengga. Ipah anak Mumok, Tera anak Ajun, Selik ana Likin, Pita anak Selik, Andus anak Kuan, Melina Colin, Kiai anak Asun, Dijah alias Lydia anak Liding, Sandum anak Bagin, Limpar anak Rago, Tumbuk anak Kajuk, Jones Juti anak Berawah, Siti anak Lepa, Roslin Menit Juti, Beka Nuda Bali anak Ugap, Alfred Lepa anak Ugap, Tay Piang, Nini anak Jepun, Tay Nua, Emma anak Subuh, Datuk Tawisli, Datin Dorothy Inti, Leonard Linggun anak Sengkele, Doris Paun anak Bekit, Winston Rabung anak Tawi, Claria Nija anak Tawi, Lau Poh Hin, Jessica Donner, Tingkau anak Nakan, Chendang anak Umpur, Rosemary anak Dunggat, Dunggat anak Nuing, Sani anak Emparan, Ilok anak Untang, Manyi anak Chengging, Steven anak Ilok, Dasu anak Ilok, Bernabas Kawi anak Chaung, Ruyah anak Maging, Nani anak Bernabas Kawi, Mi Hua anak Rujit, Nelson Mi Hua, Noim anak Sijut, Tiut anak Rujit, Chaya anak Asan, David Langi anak Asan, Angit anak Asan, Raymond Keru anak Gani, Bunga anak Renggan, Rowland William Limi, Richard Jipin, Janice anak Ruguk, Sebesta Gurang, Tinsai anak Baru, Subdeacon Gibson Sigal anak Nyawin, Stanley anak Gibson Sigal, Ningkan anak Luman, Bachik anak Wik, Johnny anak Ningkan, Adin anak Taka, Yut anak Taka, Bujang Inchang anak Nyanyum, Uchi anak Seman, Seman anak Lumpuk, Dura anak Jin, Aladora Lona anak Alexander, Lemba anak Naung, Bunya anak Ambu, Bundung anak Peter, Sanggam anak Muto, Mary Anna anak Bunya, Zuana anak Bunya, Rudy anak Bunya, Roslin anak Wan, Julia Lika anak Wau, Ngelantar anak Lenchang, Anderson anak John, Jelawai anak Bungan, Manggi anak Ain, Mujah anak Manggi, Jelini anak Manggi, Sulaiman anak Lambur, Bernard anak Bujang, Tukih anak Dol, Wilson Lai anak Kuchin, Biti anak Arun, Mak Tegang anak Ijam, Mary Selah anak Jawan, Catherine Jingan, Mak Musit Benjamin, Michael Abu Nawas anak Ganggan, Duri anak Ligong, Roundus anak Michael Abu Nawas, Lanchang anak Sagai, Jelawai anak Ampan, Nuli anak Jugah, Banun anak Badar, Empina anak Mandi, Sang anak Medang, Emmanuel anak Bunchul. John Liu, Dono Dungkong, Lim Miao Eng, Babani Chapi, Chapi Munan, Pasti Dono, Michael Chia, Ongga anak Engku, Henry Hendra Lim, Freddy anak Nosir, Dingin anak Upik, Mala anak Kam, Julian Meramat anak Jeraman, Gita anak Majang, Dora anak Salin, Gunting anak Ginchang, Sinun anak Gunting, Sturi anak Gemong, Telasa anak Intai, Montrif Padang Sagat, Niok anak Leju, Sing anak Mupit, Mupit anak Anggat, Sulan anak Pok, Katelyn Sulan anak Ibit, Tra anak Empajang, Pok anak Jangka, Siong anak Mupit, Ana anak Mupit, Nathanael anak Pulau, Tembam anak Rukak, Shem anak Nathanael, David anak Nathanael, Agatha anak Nathanael, Pauline anak Nathanael, Douglas anak David, Manggi anak Jimbun, Christina Gading anak Manggi, Mildred anak Manggi, David anak Inggun, Mia anak Ngabong, Nixon anak Manggi, Boniface anak Manggi, Maria Linggang, Tayu Dimbak, Stanley Sating Alik, Layau Bungkung, Kunti Alik, Sumuk Sigau, Geruda Nyalu, Rimong Alik, Alik Simbak, Juntan Bungkong, Alfred Kon Ah Kong, Yau Chui Eng, Denison Kwan, Davidson Kwan, Sim Ai Kiau, Vincent Kwan, Kwan Ta Chen, Season anak Saat, Bar anak Isup, Gelendang anak Gumpi, Siba anak Laba, Ajai anak Mat, Kulin anak Ajai, Yambang anak Tikung, Tikung anak Mentu, Sri Puni Lim, Lim Kim Lim, John anak Tikung, Machan anak Andas, Munong anak Geruntang, Jack anak Jawas, Merai anak Panyih, Olina anak Gasau, Bibi anak Aling, Indut anak Bingkuk, Sedia anak Imam, Subdeacon Adrian Suji, Sema anak Kuyang, Lai Kin Siong, Nancy Lai alias Nancy Brudi, Morris Libot, Ubi anak Brain, Dublin Budang anak Sagat, Ngabung anak Megau, Limbah anak Sain, Berinau alias Gemung anak Juntang, Mercy anak Nanang, Nicholas anak Beruka, Jeneti anak Beruka, Chin Jun Foh, Pantan anak Chuban, Sabli anak Ingkung, Merjut anak Luang, Radin anak Gagang, Petai anak Sabli, Meragot Gidir, Alam anak Masir. Nicholas anak Philip, Banyang anak Alo, Selin anak Engkamat, Jerman anak Mansu, Pin anak Tusan, Dayang anak Jerman, Freda anak Bugak, Winnie anak Bugak, Suyah anak Digat, Edmund Drum anak Dungi, Nata anak Uchang, Libau anak Lichung, Catherine Jelendai anak Tuah, Randu anak Impin, Tuah anak Tuchun, Kristus Enchana anak Loya Seman, Nabi anak Gom, Janting anak Aling, Meriam anak Empian, Naga anak Unggu, Maya anak Randong, Patrick Tumba anak Migi, Migi anak Buan, Kudu anak Suntat, Sudi anak Jampung, Jampung anak Payau, Meri anak Pedang, Baro anak Agai, Serenau anak Pituk, Sawing anak Rundi, Sandi anak Balang, Nelson Dunggau anak Kelumpang, Agnes Sendi anak Amis, Julius Intai, Miri anak Empenit, Spencer anak Julius Intai, Nara anak Masa, Kuling Isup, Selimah Sapit, Lit Ibat, Bernstein Nanang anak Mancha, Paung anak Igah, Tindan anak Lang, Jempa anak Lang, Magat anak Jugah, Chendai anak Nanang, Senan anak Timban, Bundai anak Kandau, Ranti anak Senan, Linjung anak Rantai, Chapan anak Salun, Ria anak Chapan, Valentine Dris anak Chapan, Seti anak Chapan, Ligap anak Entering, Paul Berangking anak James Gudum, Freddy Yang anak Entering, James Gudum anak Entering, Elsie anak Entering, Rahman anak Valentine Dris, Angela anak Michael Kanang, Melly anak Thomas Lambau, Sara anak Akon, Anthony anak Dio, Duka anak Ruguk, Emilia anak Wilfred, Ula tauka Injan anak Katun, Tandu anak Megi, Sinah anak Rimau, Dunstan anak Ligap, Marina anak Terence Ajit, Kana anak Dindah, Nila anak Umbuk, Layang anak Kaluk, Maggie anak Chumbu, Bansi anak Bulet, Samba anak Bulet, Jilum anak Usik, Maling anak Kinak, Barat anak Utik, Michael Wee, Kiah anak Umpu, Remat anak Sunak, Edward Radin anak Utik, Bruin anak Libau, Nicholas Simung anak Naga, Randu anak Sain, Tubau anak Jambang, Teluk anak Imban, Jafbra anak Teluk, Belat anak Jumbu, Ensaya anak Atu, Penny anak Charlie, Ndawi anak Juing, Nick Heldrin, Sating anak Jimbun, Libih anak Tanjung, Seripah anak Sating, Tommy anak Sating, Nani anak Kawi. Kiai anak Inyang, James Agam anak Ambas, Riti anak Embawa, Menyia anak Imong, Banun, Chawong anak Rangau, Melambong anak Rangau, Lesta Dampa anak Paking, Along Ranin, Eli Ranin, Neil anak Jakong, Inau anak Bundi, Bundi anak Sempurai, Tama anak Changgai, Kala anak Agal, Tuna anak Lansam, Febri anak John Suyu, Matala anak John Suyu, Didah anak Mansur, Bangau anak Ngilah, Wilson anak Bangau, Joshua Lim, Bong Simoi, Christopher anak Rami. Galang anak Kasat, Asin anak Awan, Awan anak Sanjung, Chelaring anak Banyik, Alik anak Manjan, Konsil anak Saing, Lawong anak Rambo, Francis anak Konsil, Jimmy anak Bangkam, Berani anak Dana, Sadiah anak Mansu, Edward Inggah, Belasan anak Rentap, Dubah anak Libuk, Adi anak Uding, Maggie anak Adi, Daniel anak Bagat, Tyson Tajim anak Thomas Adi, Ayau anak Enteri, Jet Malin anak John, Teddy Fidel Joel, Joseph Tan, Swinton Tan Kek Kin, Annie Lo, Thomas Tan, Philip Tan, Merudi anak Sanggup, Jameson Jawi anak Merudi, Lenying anak Tanggun, Uban anak Enteriang, Entai anak Gamang, Terining anak Lingkui, Joseph anak Wat, Manin anak Ambu, Emburi anak Kalung, Bidut anak Rawing, Pulin anak Ipang, Chermi anak Ngindang, Ipang anak Gamang, Bejau anak Kumbang, Fili anak Enchek, Melaya anak Dupi, Ronald Mos anak Gait, Mary anak Rimong, Embol anak Jelian, Isah Elias, Minda anak Sijih, Stephanie anak Philip Remio, Lani anak Diong, Bibi anak Lani, Laman anak Nangah, Laing anak Gina, Chambai anak Demong, Nanyi anak Santik, George Tangkun, Moi anak Nyungkang, Matthew Sulis anak George Tangkun, Lily Endun anak Chambai, Max Molani anak Kubu, Joshua anak Ani, Veronica Satah anak Hedin, Hollis anak Penin, Engkado anak Sadit, Penin anak Rimbau, Bunga anak Lansat, Sadit anak Mancah, Murti anak Layang, Kamar anak Kabah, Patrick Kamar, Doris Kamar, David Chung, Chambi Chong, Grace Yong, Sheila Chung, Alvin Tay, Philip Layang, Evelyn Labun. Rebecca Isut Inin Jalak Cantun Jalak Jalak Buda Jabai Sabang Gani Saguh Juguh Iguk Semali anak Baring Richard Mason Joe anak Unggang Unggang anak Kato Nurin anak Nyambung Tindin anak Tuguk Tuguk anak Janggu Enda anak Belatuk Alik anak Likuk Pura anak Biran Merum anak Intai Rubin anak Datuk Nancy anak Merum Pretiksha Bejau anak Merum Sebu anak Merum Bina anak Merum Sating Bedindang Bedindang Nyandang Tipu anak Sepan Manchang anak Nyandang Duri anak Nyandang Ligam anak Kota Awit anak Tandang Julan anak Chabuk Adris Janting anak Jim Resa anak Tandang Bujang anak Resa Di anak Laking Mawar anak Rampau Nikuh anak Nyambang Pilai anak Mawar Shulat anak Misil Aji anak Bada Bada anak Dandi Gisang anak Kilat Iya anak Agas Cherani anak Gisang Mek Kincai anak Mual Nau anak Dayung Terence Janting anak Belaki Ben Janting. Bugam anak Balik, Joynes Kingston anak Jim Karin, Tangai anak Sebai, Amoi anak Achang, La anak Kunjang, Pirak anak Kunjang, Liming anak Kunjan, Norip anak Rumpus, Tambal anak Inggut, Bunit anak Ngabong, Engkarong anak Tambal, Olenda anak Tambal, Mui anak Kelabi, Jabah Hitam anak Engkarong, Jampang anak Sibok, Chulin anak Layus, Insit anak Layus, Lucy anak Ganja, Grey anak Bangking, Alben Semigat anak Entemang, Jawa Nariang, Paun anak Abas, Achoi anak Abat, Mayang anak Rirong, Kasa anak Achoi, Bunur anak Betik, Jilia anak Emparan, Robert anak Gisa, Michael Rengyan anak Skran, Kelunchai anak Dam, Mama anak Akui, Bakau anak Akui, Imam anak Gurak, Meni anak Gura, Bangi anak Janggut, Jayan anak Sawing, Ajung anak Sumping, Frida anak Tawi, Margaret anak Tawi, Niga anak Tawi, Bakar anak Suring, Riau anak Chundang, Umi anak Kusam, Seli anak Busut, Wellington Meredu, Kupi anak Merdan, Prosta anak Merdu, Meriba anak Balai, Jampah anak Masir, Dia Sim, Jagah Sim. Bain anak Ngiga, Noah Sim Mong Kian, Umek Berawang, Berawang anak Bain, Sim Ung Lang, Rofino Rogers William, Brooks Sim Ung Lok, Danny anak Sukun, Christalalina anak Danny, Semek anak Aing, Thomas Puak Adam, Abelander Eliwing Agak anak Gurang, Ramping anak Anji, Ruak anak Empaga, Oliver anak Thomas Puak Adam, Howard Oliver, Raju anak Ang, Howil Oliver, Godfery Brown, Tembak anak Bongbong, Marie anak Nanang, Suan anak Belang, Honofen Honovei anak Suan, Angela anak Michael Kanang, Latin anak Bajau, Dol anak Garit, Cynthia Alam, Agas anak Duju, Duju anak Bungka, Dungau anak Duju, Uka anak Patat, Among anak Ingkot, Rundai anak Dampa, Misil Gostan anak Dunjang, Minang anak Anggik, Enggi anak Sadun, Jesse Eleanor, Mena anak Enggi, Lambo Lis, Senia anak Enggi, Jimong Jimmy Daling, Sumbang anak Enggi, Roslina Buli, Laja anak Seman, Emon Jangan anak Sulai, Michael anak Edward, Tambi anak Jinti, Rajau anak Jampong, Mambang anak Janang, Nacha anak Akong, Bangkang anak Rajau, Laman anak Rajau, Libi anak Sugum, Enchanang anak Tal, Nyong anak Ragang, Empala anak Sigat, Inau anak Ampang, Diut anak Majan, Duwi anak Inau, Kumoi anak Majid, Chok anak Tony, Kudang anak Nyampa, Sema anak Iga, Legon anak Subat, Sabai anak Akop, Sujang anak Kumbang, Maregam anak Jimbai, Mela anak Jinggan, Simpit anak Sunjang, Kiroh anak Unja, Bajai anak Kredit, Glady Tomah Glady Tomoh anak Sumping, Tanau anak Luta, Engkamat anak Chunggat, Michael Philip anak Bajai, Sim Keng Guan, Juma anak Genam, Loh Ah Ho, Lintin anak Ribau, Rerida Loh Inja, Loh Xiao Hua, Mokoni Bayi anak Kunsi, Yong Lungai, Ranai anak Umbam, Em Pan Sui, Mia anak Gelayan, Solin anak Ganding, Chemundai anak Ragai, Gian anak Linggi, Mena anak Chemundai, Elisis Selambau anak Manja, Ensni anak Tinggi, Lemba anak Jelani, Tinggi anak Ramba, Ganja anak Tunggang, Anggit anak Ganja, Lawang anak Anggit, Manyi anak Dendung, Chulat anak Balong, Ebert Sanjan, Nalang anak Selingau. Liwan anak Nalang, Lingsi anak Kayong, Kumang anak Gerijih, Nicholas Nudong anak Igih, Gerijih anak Ili, Anthony anak Nicholas Nudong, Kennedy anak Nicholas Nudong, William anak Sini Sentu, Lagan Tenagan anak Lengkil, Chetney Sentu, Chendai anak Julong, Linggir tauka Lenggir anak Ulin, Miri Lulah anak Charlie, Emily anak Sentu, Pius anak Dundang, Dundang anak Beji, Guna anak Ayung, Bala anak Guna, Bundak anak Guna, Michael Ujan anak Guna, Dennis anak Bundak, Libu anak Jirot, Chontik anak Chagan, Landai anak Ansam, Gelagan anak Rimbak, Rimbau, Luna anak tauka Rusi anak Batut, Thomas Linting anak Batut, Alice anak Libau, Gigang anak Bangga, Chong Chun, Remy Chong, Rantai anak Tawi, Lucy anak Sebli, Baje anak Suyang, Lingsi anak Sibu. Piu anak Jumong, Ruku anak Nyalu, Emmanuel anak Louis, Gantai anak Igan, Mega anak Gendang, Yak anak Maling, Gendang anak Aduh, Biruk anak Mawar, Kapuk anak Barat, Janta anak Biruk, Annie anak Biruk, Kembang anak Puh, Apak anak Puh, Simbui anak Batang, Lain tauka Ajang anak Ising, Salam anak Gelingkas, Sua anak Awan, Chenia anak Api, Mandau anak Mubuk, Sendi anak Magas, Dindia anak Mantu, Tarang anak Lawai, Selapuk anak Jana, Belula anak Kilong, Gindi anak Bagan, Kurai anak Bagan, Rujis anak Mitong, Douglas Rujis, Edward Mat anak Peter Legan, Peter Legan, Limpa anak Dian, Embuyang anak Lambong, Jepat anak Belangka, Patrick Mangka anak Laman, Catherine Lemani anak Panggau, Leka anak Chakong, Jaga anak Bunyau, Jeliah anak Jagan, Aban anak Tawi, Riti anak Kedu, Unching anak Sagan Sigit, John anak Encherang, Melaya anak Beti, Kanching anak Mamba, Ipun anak Angkun, Apang anak Udul, Kumpai anak Tanjung, Merajan anak Tanjung, Tindit anak Tanjung, Adris Lionel anak Robert Dana, Misi anak Tanjung, Badang anak Gerinang, Leja tauka Muna anak Bilon, Albert Bauterhiller Jiram, Jemat anak Bangga, Luni anak Jemat, Sampit anak Tamin, Eric anak Bukki, Suni anak Jampong, Dusun anak Pansa, Pati anak Belumba. Dumbi anak Inau, Miki anak Ali, Elvin anak Andrian. Stream anak Asan, Limin anak Bansi, Majid anak Bunyau, Kumoi anak Majid, Suji anak Majid, Pelin anak Bansi, Beti anak Lanjan, Lagan anak Udai, Udai anak Kerang, Sadiah anak Belayung, Ricky anak Udai, Miss anak Udai, Edward Aladin anak Lamus, Not anak Siong, Dublin Aladin anak Edward Aladin, Jamba Gawing anak Man, Jelani anak Bunsu, Atun anak Buli, Karim anak Litang, Arthur Sirikot, Sylvester Unung anak Empaga, Chen anak Bachan, Tangai anak Sibai, Isut anak Laga, Maxwell Bos anak Belayung, Amoi anak Achang, Kelinah anak Tangai, Robert Resa anak Ngabung, Jacob Hireri anak Resa, Johnny anak Robert Resa, Entie anak Ngambung, Ngambung anak Ringkai, Gerard anak Robert Resa, Unchi anak Jelibuk, Kunjang anak Kusing, Freddy anak Nosir, Eddie anak Manan, Enchia anak Chakun, Adun anak Sirai, Francis Inin anak Linggi, Pauline Low, Marcos Linggi anak Francis Inin, Tembak anak Buduk, Anai anak Temenggung, Charles anak Tembak, Colin anak Tembak, Maria anak Tembak, Albert Kunyit anak Panel, Temenggung anak Rangguh, Bromley anak Nyambung, Juni anak Dana, Idur anak Jeluing, Rata anak Gerisak, Tunda anak Pangguk, Kubu anak Juni, Biat anak Juni, Gerisak anak Nyuin, Bilu anak Gerinang, Riong anak Mansu, Minur anak Jeki, Buli Manau, Region Hidi, Hidi Melutu, Dayang Jerman, Jerman Mansu, Rinya Mansu, Tarang Lawai, Rundu Manggas, Siah Ginsak, Rimo Kuha, Bundak anak Kulik, Simai anak Sulang, Tenggom anak Galak, Lemu anak Binting, Kusing anak Insum, Belangkat anak Achang, Embong anak Job, Nyalu anak Liman, Suzy anak Patrick Peter, Martin anak Jua, Bugat anak Engkenin, Nancy anak Sebly, Lingguh Rawing, Ipah Mawing, Kong Leh Uh, Patricia Sudan anak Steven Bunja, Deacon Baji anak Dagat, Steven Bunja anak Linggi, Simon anak Romeo, Steven Ingur anak Seman, Edison Ingur, Juliet Enggol, Limau anak Tungku, Serit anak Panchit, Edmund anak Serit, Gani anak Engkana, Nuyah anak Manggang, Richard anak Gani, Mupa anak Tuchun, Mumban anak Bantin, Achan anak Betung, Francis anak Achan, Edwin anak Jinggan, Charlie anak Laba, Brian anak Charlie, Dicky anak Kasi, Nawi anak Nuli, Jinggan anak Barau, Rebak anak Guret, Catherine anak Jinggan, Changgat anak Nyatung, Eltebert Beti anak Linggi. Bajik anak Lipa, Willington alias Willie Beti, Margaret anak Lajan, Emilia Chara Beti anak Willington, Tegaran anak Belasan, Jimbai anak Tegaran, Diana anak Tini, Gerard anak Jimbai, Marshall Whitlam anak Jimbai, Angel anak Frederick, Enjai anak Anyai, Augustus Agau John, John anak Jinggan, Bacha anak Igu, Tini anak Inchi, Suli anak Awang, Sunta anak Tini, Seliman anak Baga, Baga anak Awan, Sakan anak Baut, Dresa anak Pedang, Nunu anak Senabong, Sani anak Dresa, Russell anak Anthony Elot, Sinju anak Senabong, Jurai anak Sinju, Senabong anak Danji, Jos anak Ijik, Chandu anak Luang, James Malong, Dientis Jos, Lina Wong, Aking anak Ijik, Jerman anak Chakung, Nicholas anak Thomas Lamau, Ida anak Thomas Lamau, Lunyat anak Laying, Ipah anak Lunyat, Noel Nerutu anak Ayai, Ayai anak Reja, Liman, Jela, Andrew Nanang, Chendu, Gabriel anak James Gayan, James Gayan anak Kuju, Gendang anak Temiang, Impin anak Rumpang, Nuli anak Maran, Anthony anak Arwah, Lintin anak Taguak, Berambun anak Igai, Bacha anak Chuban, Daniel anak Morgan. Nya alai Apai, dingaka kami lebuh kami ti besampi ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam Perintah Nuan ti meruan belama-lama. Sama kitai nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tega Anak Nuan, Jesus Kristus ti nebus kami. Amen. Kitai semua sama nyebut sampi ngaga. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu. Jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan, tang Nuan Tuhan Petara ti penebus kami, lalu magi reti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega, awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala Eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Kitai semua bediri. Kristus ti Penyelamat kitai. Iya udah mai kitai sama baru ngalah Taala dalam tubuh siti ulih rega Iya. Kitai begempuru dalam nama Iya lalu sama bulih selamat ti diberi Iya. Selamat Tuhan diau kita selalu. Aram kita meri tanda selamat pangan diri. Not my problem. Wah lah baju. Puji ka nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah nuan kami bisi reti tu ti deka diujuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi reti pengidup ke kami. Puji ka nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah nuan kami bisi ai anggur ti deka diujuk, ti datai ari buah pun anggur lalu digaga jari mensia, iya deka nyadi darah Kristus ke diirup kami.